you ask for directions, simply say, "Excuse me, where is?" סליחה, איפה? You may hear some of the following. Go. לך. Go straight ahead. לך ישר. Go that way. לך לכיוון הזה. Go back. לך אחורה. Turn. סוב. Turn right. סוב ימינה. Turn left. סוב שמאלה. Turn around. סוב במעגל. At the end of the street. בסוף הרחוב. On the corner. בפינה. The first left. שמאל הראשון. The second right. ימין השני. You could ask, is it near? האם זה קרוב? Is it far? האם זה רחוק? Some other handy expressions for asking directions are next to, אצל, the traffic light, רמזור, the street, הרחוב, the intersection, צומת, the park, הגן, the bus stop, תחנת הבס, the train station, תחנת הרכבת, the hotel, המלון,